mundo. Hola, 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 hola. Hola, hola, hola. Hola, Buenos, Lourdes. hola, hola. No hacemos Saludos esto. Yo desde empiezo. México. ¿Cómo estás, Ana Kun? Muy bien, ¿y tú? Bien, bien, aquí. Qué gusto saludarte y saludar a todos. Gracias por este tiempo y este espacio, por tu programa. Muchas gracias. Genial, genial, genial. Mira, Lulu nos va a dar hoy una herramienta para la sanación con los gongs, porque es especialista con los gongs. Lulu viene de México. Así que preséntate un poquito, así, mínimo. Hola, mucho gusto. Mi nombre es Lourdes López y ya hace tiempo tomé la especialidad del sonido del gong, que me encantó. Fue hace tiempo con una amiga y de ahí yo decidí pues tomar poder dar esta terapia de sanación que no nomás es relajante, también es muy profunda y es una gran herramienta para sanar lo que es el sistema nervioso, tu mente, tus emociones, lo que viene siendo tus centros energéticos y va mucho más allá. Realmente con el tiempo he descubierto que es muy profundo y trabaja a nivel molecular, trabaja a nivel de las células y trabaja a nivel de lo que viene siendo todos los sistemas que tenemos. Entonces realmente pues se las recomiendo mucho. El que cada persona se permita vivir esta experiencia, porque la necesitas vivir, te va a ayudar a que tú tengas una mejor salud, tanto mental, emocional, espiritual y del alma. Y qué mejor ahorita, pues darnos unos 10, 15 minutitos y de esta manera, para nosotros, le demos salud a nuestro cuerpo físico, salud a la mente. Y bueno, voy a platicar un poquito de su historia, de Claro. lo que es la historia del gong. El gong ya tiene más de 5,000 años. Nuestros ancestros, las civilizaciones antiguas como Egipto, como la India, como China, como otras civilizaciones, ya daban la sanación a través del sonido. Entonces, ¿por qué no tomarla ahorita? Aquí está Baño de Gong, quien lo redescubrió, fue un discípulo de Yogi Bayan, que es Correaus, que cuando tomó su primer baño de Gong, él se salió de su cuerpo y vivió esta experiencia, y el que tú a través de un sonido te saque a lo que es tu espíritu, entonces imagínate la potencia que tiene en el cuerpo físico el que tú recibas esta sanación. Entonces, ¿qué otros beneficios tiene? A través del sonido, porque son varios tonos los que tú recibes, porque son infinidad de ondas y frecuencias y vibraciones, eh, entra y va entrando como si fueran baños de agua, ondas, y va barriendo absolutamente todo lo que tú tienes, si tú lo permites, y va barriendo, por ejemplo, la oxidación de tus células. Si traes estrés, tú vas respirando y vas respirando conforme al sonido del mismo gong, se va relajando tu sistema, y al relajar tu sistema, estás tú permitiendo que la energía natural de tu cuerpo circule, y al hacer esto, con las vibraciones y sonido del mismo gong, te termina de reforzar, porque como este gong es el sonido del universo, te ayudaría entonces a que tú puedas conectar con tu ser y abrir esas conexiones que a lo mejor no puedes hacer cuando estás aquí como más terrenal, estresado, pero si tú permites esta relajación profunda, tú puedes llegar a niveles teta en lo que viene siendo tu cerebro. Por ejemplo, ahorita que estás tú poniéndome atención, estás en onda beta, o sea, estás despierto, pero al tú recibir esto y vas respirando y vas relajándote, tu cuerpo entra en sonda alfa, lo que es el cerebro, y posteriormente con los sonidos del gong, tu cerebro va a cambia la química y llega a lo que viene siendo teta. Al llegar a teta, transforma lo que es todo tu cuerpo, y de esta manera tú puedes recibir la sanación. ¿Quién puede tomar esta terapia y qué se necesita para tomar esta terapia?
Bueno, esta terapia la pueden tomar niños, mujeres embarazadas, personas de cualquier edad, nada más que quieran tomar esta terapia de relajación y de sanación. O sea, Perfecto. no hay Ujú. ningún, o sea, no te dice, "Ah, esta persona no lo puede tomar". Voilà, No, por contraindicación ejemplo, ninguna. sí se pide en el momento que si hay alguien embarazado, se tiene el Ujú, cuidado de tocar más suavecito para que de esta manera el bebé pues esté más tranquilo, ¿sí? Y ujú. cuando hay niños también, porque como hay personas muy sensibles al sonido, entonces sí se toma como más suavecita la terapia. Ah, ok, sí. ¿Y qué se necesita? Bueno, únicamente que estés dispuesto a tomarla. Se puede hacer de diferentes formas. Una, si no te puedes tumbar en el suelo con algún tapete y una frazada, lo puedes hacer en alguna silla o en posición de meditación. O sea, ya dependiendo cómo tú quieras tomarla, te puede ayudar a que tú puedas tener una relajación muy profunda. O sea, puede ser en posición así. eh, y tumbado, bueno, a mí me parece mejor porque te relajas, te duermes unos minutitos, permites que el cuerpo entre de manera natural la vibración y el sonido del cuerpo, y de esta manera tú vas tomando, vas elevando tu frecuencia de tu cuerpo para poder recibir pues esta terapia. Entonces, si gustas, si se quieren preparar, ahorita les damos unos minutitos para que de esta manera se acomoden, ya sea en posición tumbada, con ropa cómoda. Si hay alguna prenda que les apriete, pues entonces aflojarlo un poquito y de esta manera pues se acuestan. Si quieres que iniciemos en este momento o les damos tiempo, irse, No, no, está perfecto. Entonces ya la ¿correcto? gente sabe perfectamente lo que tiene que Entonces, hacer para ok, prepararse. Y los ok. beneficios, hablaste ya de los beneficios también. Bueno, te permite tener una relajación muy profunda, sueltas a tu mente, estimula lo que es el sistema glandular, fortalece lo que son las neuronas, las regenera. Al tú recibir esta terapia, masajea tus células y al masajear esas células, ¿qué va a pasar? Esa oxidación que tienen las va a ayudar a que entre el oxígeno, porque el sistema natural que tienen las células va a permitir que ingrese la energía y de esta manera va regenerando parte por parte de tu cuerpo. Si tú te recuerdas, pues tenemos 12 sistemas biológicos, entonces cada uno de estos sistemas los ayuda a que se equilibren. Entonces, al tener esa circulación, pues vas a tener menos estrés, tu sistema cardíaco va a bajar la presión de tu cuerpo, va a bajar la tensión de tu cerebro y las emociones, pues te va a ayudar, si las traes a flor de piel o muy profundas, te va a ayudar también a liberarlas, si tú te lo permites, Perfecto, ¿sí? Y muy bien. aparte han hecho estudios científicos, o sea, lo han comprobado con cámaras y eso, y realmente sí hay cambios en tu cuerpo. Yo les recomiendo mucho que se tomen una fotografía antes de esta terapia y después para que vean los cambios y ustedes mismos los verifican y cómo les cambia el rostro al recibir una terapia como esta. Esta terapia normalmente se da como de 54 minutos, que equivalen a 8 horas de sueño. Entonces, ahorita nada más vamos a tomar 15 por el tiempo, pero si lo pueden hacer, pues es muy recomendable que la hagan para que entonces esos 54 minutos descanse su cuerpo y se pueda regenerar, lo ayuden a que se regenere y le den esa salud y ese tiempo para ustedes, porque hace cuánto pues, que no se lo dan. Entonces, el que nos demos este tiempo es maravilloso, fortalece entonces el sistema inmune, si me estaba olvidando, y el sistema inmune es muy importante porque como que es lo que sostiene a todos los demás. Entonces, al tener el sistema inmune pues sano, ¿qué va a pasar? Se van a mover nuestras emociones y al tener emociones de alguna manera en positivo, pues se va a fortalecer entonces todos estos 12 sistemas que tenemos en nuestro cuerpo, más la mente, más el sentirnos bien, el tener más paz. Y al tener más paz, pues ¿qué estamos haciendo? Nuestro cuerpo se va regenerando solito porque tiene esa capacidad. Claro. O sea, realmente cada persona le va a dar lo que necesite y el hecho de que esta terapia te regenere las neuronas, entonces
pues sí trabaja muy profundo. Y sobre todo hay personas que han experimentado que conectan con su ser, tienen y me preguntan y me dicen, es que ¿a dónde te vas? Pues es que regresas de donde venimos, regresas a la fuente, porque tiene la capacidad por el sonido que tiene, porque es el sonido primordial, entonces tú regresas a la fuente, entonces te permite conectar con nuestra verdadera esencia, con tu verdadero ser. Mira, fabuloso. Sí, sí, entonces si quieres iniciamos, Ilse. Ok, perfecto, iniciemos. Entonces les voy a pedir que se pongan cómodos, ¿sí? Okay, Vamos sí. a dar entonces una terapia de 15 minutos para que entonces les va a servir para que se relajen. Quien se quiera tumbar, se tumba. Entonces, les voy a pedir a todos, los que se tumbaron y los que están en posición sentados, que cierren sus ojos y que se concentren en su respiración y que sea despacio, profunda. Y en cada respiración van sintiendo y se conectan con esa respiración. Lo vamos a hacer 3 veces. Y visualizas cómo de tu corazón sale una esfera azul y les llamas a quien tú quieras, a tus seres, a tus guías, a la fuente primogénica, como tú decidas. Y seguimos respirando. Y únicamente te voy a pedir que te permitas recibir esta frecuencia y que la experimentes como si con esa inocencia. Y vamos a comenzar.
Empiezas a respirar profundo. Y en cada respiración empiezas a regresar aquí y ahora completa, completo. Sigues respirando. Ve sintiendo tus dedos, tus manos. Ve haciendo círculos. Y estírate. Siente todo tu ser. Permanece ahí contigo. Y a tu tiempo vas abriendo los ojos al aquí y el ahora. Pues les quiero agradecer a todos ustedes por haber estado aquí con nosotros. Gracias. Si te gustó este video, dale like a la página. Deja aquí abajo tus comentarios y nos vemos pronto. Voy a dejar entonces aquí mis datos en lo que es la página y nos vemos en el siguiente programa. Que tengas una excelente tarde, noche. Gracias. Les voy a recomendar que beban mucha agua, que se hidraten, es muy importante, para que entonces esta terapia funcione mejor y durante el día ustedes toda depure lo que viene siendo al tomar agua. O sea, hay que tomar agua para la depuración de todas las toxinas del cuerpo con esta terapia. Y bueno, sería. Gracias. Gracias a ti. Gracias, Ilse. Y mando mucha luz a todos y a todas. Adiós.